poder no es suficiente para apoderarme del cuerpo de un Saiyajin. No puede ser. ¡Cerca! Muy bien, cara de mono. ¿Y ahora? ¿Qué? ¡Inténtalo! ¡No me haces mil cosquillas! ¡Basta de tonterías! ¡Cómete eso! Apache, esto se acabó. ¿Qué pasa? ¿Quién necesita una paliza? No, en serio. ¡Señor Vegeta! Nunca olvides tu orgullo de Saiyajin, ¿está claro? Sí. Se lo suplico. La supervivencia de nuestro universo está en juego. Ustedes pueden seguir sufriendo en el infierno. Si quiero tu opinión, te la sacaré a golpes. Yo mismo me encargaré de hacer los trizas. Tu guerra fue una producción impresionante. Yo ya no sigo las reglas. La pelea todavía no termina. La gente se asusta más cuando está a punto de morir. Vaya, sí que te sale bien el papel de tipo malo. Tengo una misión. Prepárate, maestro. ¿No me has visto enojado? Habría sido mejor dejar todo como estaba. La cosa se pone interesante. ¿Estas son las fuerzas de los Saiyajin? Pero resultaron ser muy tontos. Podemos hacer esto por las malas o ni hablar. ¿Qué sucede, pedazo de chatarra?